Njiec jienv fongc horc oc, cheerful giver, njiec jienv fongc horc. Naaiv mbuo mienh nyei waac maaih leiz gorngv njang hmien njang mueic fai buangv nzengc a'hneiv, buangv nzengc njien-youh nyei fongc horc. Ih hnoi hoc dauh naaiv hnangv nor, maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv fongc horc naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Zoux haaix nyungc mbuo yiem jiu-baang naaic mbuo fongc horc oc. Liuz naaiv fongc horc naaic gengh zien maaih haaix nyungc eix leiz, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor fongc horc. Naaiv jienv nyei oc, janx nyei hoc dauh naaiv gorngv cheerful giver, njiec jienv fongc horc, njang hmien njang mueic fai gorngv buangv nzengc a'hneiv, buangv nzengc njien-youh nyei fongc horc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'betv yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'betv yiemc. 2 Corinthians chapter 9, verse 6 to 8. Now this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully. Each one must do just as he has purposed in his heart, not grudgingly or under compulsion. For God loves a cheerful giver, and God is able to make all grace abound to you, so that always having all sufficiency in good in everything, you may have an abundance for every good deed. Jangx jienv oc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Naaiv maaih leiz gorngv njiec jienv njang hmien njang mueic, buangv nzengc a'hneiv, buangv nzengc njien-youh nyei fongc horc. Tin-Hungh a'hneiv naaiv dongh naaic. Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Tin-Hungh ceix bun mbuo maaih camv maaih gaux weic bun mbuo haih zoux kuv sic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux oc. Naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'betv yiemc hnangv nor gorngv. Hnangv nor mbuo juangc jienv oc, tov Tin-Hungh bun mbuo hoqc taux oc, njiec jienv fongc horc, njang hmien njang mueic nyei fongc horc Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Meih hnamv haic yie mbuo, meih zeix yie mbuo daaih, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Meih bun Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, jaaix jiex nyei zingh nyeic meih bun yie mbuo, jaaix jiex nyei zingh nyeic meih bun yie mbuo njoux en, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv maaih haaix nyungc haih winh Ziouv nyei en zingh, mv maaih haaix nyungc yie mbuo haih zoux daaih haih nitv fatv taux bun cing gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv en zingh. Mv baac yie mbuo haih muangx Ziouv nyei waac, dongh yie mbuo maaih nyei, dongh yietc nyungc-nyungc dongh Ziouv bun yie mbuo goux nyei, nyungc-nyungc yiem Ziouv daaih, Zaangc Diex. Yie mbuo haih bun nzuonx nyei, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix njiec jienv bun Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih qangx norm-norm buoqc zaangc, yie mbuo maaih qangx gapv zunv. Mv daan gorngv longc yie mbuo nyei nzuih ceng meih, longc yie mbuo m'normh muangx meih kuv fienx, mv baac longc yie mbuo maaih nyei fongc horc bun meih, bun cing gorngv yie mbuo hnamv meih, bun cing gorngv yie mbuo zieqv duqv meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, bun cing gorngv yie mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc se meih ceix bun yie mbuo daaih. Mv daan gorngv meih zeix daaih hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih qangx hnangv nor, bun yie mbuo haih zieqv duqv hnangv nor, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ndaangc mbuo jiez gorn hoqc yie gorngv diuh waac-fangx bun mbuo. Zinh ndaangc maaih laanh mienh oc, ninh oix njaaux ninh dorn fongc horc. Ninh oix njaaux taux ninh dorn fongc horc, ndaangc ninh mbuo buoqc zaangc oc, ninh ndaangc ninh mbuo buoqc zaangc, ninh bun i kuaaiv nyaanh ninh nyei dorn, bun kuaaiv yietc ndorn nyaanh, bun kuaaiv 10 ndorn nyaanh ninh nyei dorn. Ninh gorngv mbuox ninh dorn oc, ih hnoi taux fongc horc nyei ziangh hoc, meih zorqv kuaaiv fongc horc liuz liouh kuaaiv meih ganh. Buoqc zaangc nyei ziangh hoc, buoqc zaangc nyei ziangh hoc liuz, ninh dorn zueiz jienv wuov haiz oc, liuz ninh dorn nyei jienv gu'nyuoz buoqc zaangc ziangh hoc, buoqc zaangc baac liuz oc, ninh dorn oc cuotv mingh caux jienv ninh. Liuz ninh naaic gaax ninh dorn, Yie hiuv duqv yie bun i kuaaiv nyaanh meih, yietc kuaaiv maaih kuaaiv yietc ndorn, maaih kuaaiv 10 ndorn. Wuov deix i kuaaiv nyaanh yie bun meih, meih an haaix kuaaiv fai meih fongc horc haaix kuaaiv? Liuz ninh dorn, ninh dorn dau ninh gorngv, Yie nyei hnyouv yie hnamv jienv gorngv yie oix bun 10 ndorn wuov kuaaiv Tin-Hungh. Yie nyei hnyouv naaic hnangv nor hnamv jienv nyei. Mv baac zunh doz mienh faaux jiex mingh gorngv oc, mbuo fongc horc Tin-Hungh naaic oix zuqc njang hmien njang mueic, oix zuqc njiec jienv a'hneiv nyei, buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc. Yie hiuv duqv gorngv oc, se gorngv yie fongc horc yietc ndorn nyaanh nor, yie ndongc haaix haih njang hmien njang mueic a'hneiv nyei fongc horc nyei, weic zuqc yie duqv siou wuov deix 10 ndorn. Mv baac se gorngv yie fongc horc wuov deix 10 ndorn nor, yie ndongc haaix mv haih njang hmien njang mueic a'hneiv aqv, dongh yie duqv wuov deix. Liuz wuov nzunc hnoi yie ziouc fongc horc yietc ndorn hnangv wuov kuaaiv nyaanh bun Tin-Hungh. Maaih mienh hnangv nor, ndaangc mbuo hoqc taux fongc horc nyei mouz deic, Ndaangc mbuo hoqc taux gorngv fongc horc nyei eix leiz, ndaangc mbuo hoqc taux gorngv fongc horc nyei nyungc zeiv yiem naaiv Ging-Sou, mbuo oc mangc gaax deix naaiv, mbuo hoqc taux deix jauv naaiv jienv nyei oc, mbuo hoqc taux ziex yiemc Ging-Sou nyei gorngv taux gorngv zoux haaix nyungc mbuo fongc horc. Maaih mienh hnangv dauh fu'jueiv nor, mv baac zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo fongc horc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mengh gorngv taux fongc horc nyei jauv naaic, Ging-Sou mengh nyei gorngv nyungc-nyungc se Tin-Hungh zeix daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 26 yiemc gorngv, ndau-beih caux yiem ndau-beih nyei maanc muotc benx Ziouv nyei. Singx Nzung Sou 24 zaang da'1 yiemc gorngv, nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih. Nyungc-nyungc se Ziouv zeix daaih. Tin-Hungh dongh zeix baamh gen oc, caux yiem baamh gen nyei maanc muotc wuov dauh. Gong-Zoh Sou 17 zaang 24 yiemc, I^saa^yaa Sou 42 zaang da'5 yiemc. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih. Tin-Hungh mv qiemx zuqc haaix nyungc. Wuov nyungc mbuo zoux haaix nyungc zuqc fongc horc? Maaih deix mienh wuov taux daaih gorngv, se gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh mv qiemx zuqc haaix nyungc oc, zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic oix zuqc fongc horc Tin-Hungh, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux haaix nyungc mbuo hnangv nor zoux. Tin-Hungh heuc mienh fongc horc naaic zoux haaix nyungc? Naaic zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux oc? Ging-Sou gorngv camv nyei taux nyaanh nyei jauv. Da'yietv oc, Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv yietc zungv zinh nyaanh se Tin-Hungh nyei. Yietc zungv zinh nyaanh naaic Tin-Hungh nyei oc. Hakv^gai Sou da'2 zaang da'8 yiemc gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Jiem se yie nyei, nyaanh se yie nyei. Weic zuqc haaix nyungc nyungc-nyungc ninh nyei oc? Weic zuqc ninh zeix daaih. Ninh zeix nyungc-nyungc daaih liuz, yiem ndau wetv cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei. Naaic nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei oc. Longc ndiangx zoux daaih benx zeiv oc, Tin-Hungh nyei oc. Nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh bun mienh maaih banh zeic butv zoih. Nzamc Leiz-Latc Sou ninh gorngv oc, da'8 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux ninh, caux meih mbuo nyei ong-taaix houv jienv liepc nyei ngaengc waac hnangv ih hnoi nor. A'jang mbuo doqc taux Tin-Hungh bun mbuo maaih zinh zoih oc, weic bun mbuo haih ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo maaih zinh zoih weic bun mbuo haih zunv dingc hnyouv zoux kuv sic weic Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz bun mbuo siou jienv oc, liuz bun mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Ninh gorngv jienv waac-fangx oc, maaih dauh mienh duqv biaa norm nyaanh oc, liuz biaa norm talent, maaih dauh duqv i norm, maaih dauh duqv yietc norm hnangv. Duqv yietc norm dauh mingh wetv bingx jienv oc. Wetv bingx jienv liuz ninh nqa'haav ninh gorngv, Ov, yie gamh nziex haic. Bingx jienv norm dongh ninh maaih norm zorqv daaih, oix zuqc zorqv nzengc bun Ziouv, zorqv nzuonx nzengc, yietc nyungc mv duqv, weic zuqc ninh mv longc dongh ninh maaih nyei weic Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc, yiem Ti^mo^tai Sou ninh gorngv, ninh heuc mbuo, ninh gorngv, Oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen butv zoih nyei mienh maiv dungx zoux maux, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo maaih nyei naaic weic bun mbuo njien-youh yiem Tin-Hungh. Heuc mbuo mv duqv kaux mbuo maaih nyei zinh nyaanh. Mbuo Iu-Mienh oc, zinh ndaangc mbuo jiemc nyei yiem mbuo deic-bung, liuz mbuo maaih zinh nyaanh nor mienh mangc duqv faaux mueic. Liuz ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac laaic duqv hnangv nor, laaic duqv mbuo haih kaux duqv deix. Mbuo butv baengc, mbuo nyei zinh nyaanh tengx duqv nyungc mbuo. Mbuo maaih baengc hnangv mbuo buatc taux mbuo deic-bung nor, maaih cancer fai ni, maaih haaix nyungc fai ni oc, butv zoih jiex lungh ndiev mienh oc, mv baac maaih mv deix baengc, mv maaih zinh nyaanh, mv maaih haaix nyungc ndie haih zorc taux cuotv liuz Tin-Hungh. Weic naaiv da'yietv Ti^mo^tai Sou da'6 zaang 17 yiemc ninh donv taux gorngv heuc mbuo maaih nyei mienh oc, maaih zinh nyaanh nyei mienh mv dungx zoux maux yaac mv dungx kaux maaih zinh nyaanh nyei jauv, weic zuqc liemh zeih oc, zuangv hungh jaa gorngv deix zeiv naaic mv maaih jaax-zinh, mv maaih jaax-zinh oc. Mbuo mangc ziex norm deic-bung naaic hnangv nor. Weic naaiv Baulo ninh gorngv yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'7 yiemc gorngv, Meih maaih haaix nyungc maiv zeiz meih zipv daaih? Wuov nyungc se gorngv meih zipv daaih, meih weic haaix diuc bungx waac-maux hnangv gorngv meih zoux sic daaih meih mv zeiz meih zipv daaih? Ninh gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih naaic Tin-Hungh bun daaih hnangv oc. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc zuqc gorngv taux gorngv benx maux jauv, benx ceng jauv, gorngv mbuo maaih nyei jauv. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei hnangv. Naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh bun mienh maaih banh zeic butv zoih oc, mv baac maaih deix oc laaix oix butv zoih zuqc koux hopv. Maaih deix laaix oix butv zoih zuqc nzuqc nzopv jienv ninh mbuo nyei hnyouv mun. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'6 zaang da'9 yiemc gorngv, Mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic maengc nyei jauv nyei za'eix oc. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. Weic mauv oix butv zoih oc, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, waaic nyei sic liuz, zuqc nzuqc nzopv ninh mbuo nyei hnyouv mv daan hnangv, zuqc mun, zuqc koux. Mbuo mienh waac gorngv hopv naaic hnangv nor. Naaiv naaic gorngv waac mv bieqc hnyouv nor hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv mbuo gox baan mbuo zoux jiex fai oc. Gox baan nor mbuo horpc zuqc zoux jiex. Zinh ndaangc mbuo zaeng norqc wuov, mbuo zorqv biouv-loc daaih oc, kuangx jienv biouv-loc dueiv liuz mv baac buatc biouv-loc ndaix jienv oc, norqc naaic hngongx nyei norqc fai lueic nyei lorqc naaic gorngv, yietc gau nor yie zuqc zunc biouv-loc nyanc nyei, mv baac ih hnoi yie haiz mv oix zunc aac, buatc biouv-loc guaih zueiz jienv wuov ndaix jienv yiem naaiv dorngx dingh dingc aqv, yie mingh nyorqv nyanc duqv oc. Yietv nyorqv hnangv za'naaic koux hopv jienv jaang, norqc za'naaic daic wuov mi'aqv. Zorqv mbuo buatc taux zinh ndaangc mbuo zaeng norqc meix, mbuo hiuv duqv nyei oc. Norqc meix naaic, ninh mbuo yie ndau camv nyei, ninh mbuo zorqv ga'naaiv, yie jangx zuqc ninh mbuo zorqv ga'naaiv daaih caengx jienv hlang nyei, zorqv diuh ga'naaiv an jienv liuz bun ninh mbuo yiem naaiv nyanc. Ninh mbuo mingh dongz mingh dongz daaih camv gorx yietc guanh naaiv daaih yietc norm naaiv ninh ndiqv mv zuqc naaic, mv baac yietc guanh naaiv camv gorx daaih ndiqv zuqc nor, nqopv njiec oc, norqc meix daic nzengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, laaix oc, mv baac oix mauv oix butv zoih wuov deix zuqc nduov baamz zuiz nor, gorngv zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo zoux ziex nyungc hngongx nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv weic naaiv hoic maengc nyei za'eix ninh mbuo zuqc ndortv nzengc. Mv daan ndortv nzengc hnangv, qui nzengc. Ging-Sou ninh gorngv zuqc ndortv nzengc mv baac qui nzengc, hoic nyei jauv gengh hniev haic. Weic naaiv Matv^tai Sou 6 zaang 24 ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou fai zoux nyaanh nyei bou. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv taux gorngv fongc horc jauv naaic mbuo zuqc buatc taux nyaanh nyei jaax-zinh nyei. Ndaangc mbuo haih hoqc taux fongc horc nyei eix leiz gorngv njiec jienv, mbuo haih njiec jienv fongc horc, nqoi hnyouv nqoi eix nyei fongc horc Tin-Hungh. Mbuo haih njang hmien njang mueic nyei Tin-Hungh. Mbuo haih buangv nzengc hnyouv fongc horc Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc buatc taux nyaanh nyei eix leiz. Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux nyaanh nyei jauv. Da'yietv mbuo hoqc taux oc, fongc horc nyei mouz deic, the purpose of giving. Zoux haaix nyungc mbuo fongc horc oc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux haaix nyungc mbuo fongc horc? Mv gunv haaix gitv lungh ndiev, haaix fingx mienh, zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, haaix fingx mienh, haaix nyungc mienh baac, ninh mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh zeix daaih. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh zeix daaih. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, liuz mbuo baamh mienh naaic mbuo zoux goux nyei hnangv, mbuo maaih nyei naaic mbuo goux nyei hnangv. Goux longx mv goux longx naaic maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo goux hnangv Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih gorngv mbuox Aa^ndam oix zuqc goux mv deix huingx nyei saeng-kuv, goux mv deix ga'naaiv, goux nyungc-nyungc. Hnangv Aa^ndam tengx Tin-Hungh goux mv deix saeng-kuv, goux nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih oc. Tin-Hungh bun mbuo tengx goux dongh nyungc-nyungc ninh bun mbuo maaih nyei. Mbuo naaic benx goux nyei mienh hnangv. Fongc horc naaic, bun cing zoux haaix nyungc mbuo fongc horc ninh mouz deic naaic. Fongc horc naaic benx buoqc zaangc oc. Fongc horc naaic bun mbuo bun cing gorngv Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Zien-zien nor nyungc-nyungc mbuo zoux naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv mbuo nyanc fai mbuo hopv, nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 31 yiemc, mbuo nyanc nyei ga'naaiv, mbuo hopv nyei ga'naaiv zungv zuqc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, weic zuqc yie maaih qiex maaih maengc, yie zoux naaiv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, bun mienh ceng Tin-Hungh. Yie nyanc nyei ga'naaiv naaic bun mienh haih ceng Tin-Hungh. Yie nyanc nyei ga'naaiv naaic bun Tin-Hungh mbuox haih duqv njang-laangc. Yie hopv nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Naaiv oc, fongc horc yaac fih hnangv nyei. Yie fongc horc nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, yie fongc horc naaic bun mienh haih haiz Tin-Hungh kuv fienx. Yie fongc horc naaic bun Tin-Hungh mbuox haih duqv njang-laangc. Naaiv jienv nyei hnangv nor gorngv taux naaiv oc, fongc horc naaic hnangv nor bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc oc. Se gorngv mbuo buatc maaih dauh mienh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem ninh mbuo maengc, fongc horc ninh mbuo maengc, fongc horc ninh mbuo maaih nyei bun Tin-Hungh mbuox, mbuo mv baac hneiv fai oc? Gorngv taux gorngv fongc horc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc hnangv nor, nyei dorn jiex daaih mbuo buatc maaih norm haaix, ih hnoi mv buatc ninh mbuo oc. Liuz ih hnoi ninh tengx Janx nyienz nzox yiem ga'ndiev, liuz nor ninh nyei i dauh muoc oix mingh mangc ninh nyienz. Liuz nor ninh mingh mi'aqv, ninh caux ninh ga'nyienz oc, caux yie ga'ndiev nyienz nor ninh mbuo zungv mingh wuov. Mv baac jiex daaih mv nangc lauh naaiv mingh maaih norm wuic nor, maaih siec hnoi nor ninh mingh zoux gong yiem wuic. Yie mbuo gorngv mbuox ninh oc, meih muoc mbuo mingh wuic, meih yaac zuqc mingh zoux gong yiem wuic nor. Liuz ninh mingh tengx zoux Janx zoux gong yiem wuov wuic. Mv gunv ninh zoux haaix nyungc baac zoux siec hnoi liuz, nqa'haav yie mbuo dorh ninh nzuonx oc, Janx gorngv, Ov, meih nzuonx buatc meih zoux gong kouv nyei oc, liuz meih nzuonx bun 50 ndorn nyaanh ninh. Bun 50 ndorn nyaanh ninh, bun ninh maaiz ga'naaiv ninh oix longc haaix nyungc ninh maaiz nzuonx daaih oc. Liuz yie mv naaic taux ninh oc, mv naaic taux haaix nyungc ninh. Liuz jiex daaih i ziex hnoi naaiv yie dorh ninh maaiz ga'naaiv doqc sou, yie ga'naaiv yie naaic, yie gorngv, Meih gorngv meih mv maaih nyaanh maaiz oc. Liuz nor yie mbuo tengx meih maaiz nzengc aqv, zengc wuov deix maaih longc meih ganh maaiz. Meih gorngv meih mv maaih nyaanh maaiz hnangv nor, baac meih zoux gong meih gorngv Janx bun wuic meih wuov deix ni? Meih nzuonx daaih ni, yie mv naaic taux meih hnangv nor. Ninh gorngv, Zeiz nyei die, Janx bun yie 50 ndorn nyaanh. Liuz 50 ndorn nyaanh oc, yie dorh 20 ndorn nyaanh mingh fongc horc. Liuz dorh 20 ndorn yie siou. Liuz yie maaih 10 ndorn longc hnangv, ih zanc yie maaih 10 ndorn hnangv. Liuz se gorngv mbuo hnamv taux nor mbuo gorngv, Ov, meih Ging-Sou gorngv nyei, 10 gouv fongc horc yietc gouv hnangv nor nor, meih horpc zuqc fongc horc 5 ndorn duqv hnangv, 5 ndorn gaux hnangv. Weic zuqc meih ndongc wuov faix ni oc. Mv baac mv zeiz hnangv nor, yie hnyouv a'hneiv nyei, yie hiuv duqv gorngv ninh maaih banh zeic maaih qaqv oc, ninh mv zuqc mun aqv, weic zuqc Tin-Hungh bun daaih. Oix bun ninh hnyouv jangv nyei bun taux Tin-Hungh, mv oix bun ninh njapv taux Tin-Hungh nyei jauv. Liuz ninh hnangv nor zoux daaih bun yie a'hneiv gorngv, yie gorngv, Ov, hnangv nor meih zuqc longc haaix nyungc? Muoz-ziux, 140 ndorn aeqv, yie tengx meih maaiz aqv. Weic zuqc hiuv duqv gorngv meih nyei hnyouv jangv nyei bun taux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv, Ov, mv deix naaiv yie zornc daaih yie bietv daaih nanv jienv. Hnangv nor meih zoux haaix nyungc oc? Yie gorngv eix leiz hnangv nor, weic zuqc ninh hnangv nor fongc horc oc, bun yie a'hneiv gorx ceng Tin-Hungh. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yie njaaux ninh nyei waac oc, ninh mv la'kuqv. Liuz ninh hiuv duqv hnangv nor, yie mv zeiz gorngv naaic ninh zoux gong bietv daaih naaic ninh fongc horc hnangv lorqc. Yie mbuo nyei fu'jueiv yie mbuo gorngv mbuox ninh oc, meih gux mbuo bun nyaanh oc, mbu'ziex baac mv gunv meih maiv nyaanh baac meih bun daaih meih zuqc fongc horc, weic zuqc meih zieqv duqv naaic Tin-Hungh bun ninh mbuo koi nqoi ninh mbuo hnyouv daaih bun. Ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo fongc horc oc, weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Zorqv mbuo buangv hnyouv bun oc, bun mienh haih zipv kuv fienx, bun mienh haih haiz kuv fienx, bun mienh buatc taux gorngv, Ov, naaiv longx nyei ziex nyungc. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux. Sienx Tin-Hungh mienh fongc horc weic laengz zingh Ziouv. Zieqv duqv gorngv se Tin-Hungh ninh zeix nyungc-nyungc daaih, ninh ceix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh oc, mbuo zieqv duqv jiex daaih nyei sic ninh zoux daaih, mbuo bun naaic mbuo laengz zingh ninh. Naaic hnangv nor, 2 Ko^lin^to Sou 9 zaang 15 yiemc ninh gorngv, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Haaix nyungc maiv maaih waac gorngv taux zingh nyeic oc? Njoux en, Yesu Giduc oc, Tin-Hungh bun jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo. Mbuo fongc horc naaiv bun cing gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Nyei maa, yie mv jangx zuqc ninh gorngv njiec mbuox yie mbuo oc, gorngv mbuo naaic zuqc fongc horc Tin-Hungh oc, yiem mbuo maengc fai fongc horc yiem mbuo zinh nyaanh. Mv baac yie doqc taux Ging-Sou, yie buatc Ging-Sou mengh gorx, yiem loz-ngaengc waac yaac njaaux, yiem siang-ngaengc waac njaaux, fingx-fingx norm-norm doic-doic gitv-gitv lungh ndiev, weic zuqc ninh mbuo dorh nyungc fongc horc nyei. Zinh ndaangc ninh mbuo maaih haaix nyungc ninh mbuo fongc horc, ninh mbuo zuangx daaih zinh ndaangc kov, mbuo buatc dauh deix fu'jueiv mienh oc, mbuo buatc nyei Tin-Hungh gorngv zuqc dorh saeng-kuv nyei nziaamv. Mv dauh gengh dorh saeng-kuv nziaamv mingh ziec. Maaih dauh gorngv, Yie dorh haaix nyungc sueih binc yie dorh deix gaeng-zuangx mingh ziec. Mbuo buatc Tin-Hungh mv zipv oc, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac. So doic-doic fingx-fingx norm-norm ziangh hoc mienh dorh ga'naaiv dongh ninh mbuo maaih nyei mingh fongc horc Tin-Hungh, bun cing gorngv ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Naaiv naaic Tin-Hungh gengh bun mbuo longx gorngv Yesu nyei maengc ninh njaaux taux gorngv fongc horc nyei jauv. Jienv nyei bun mbuo, ninh fongc horc ninh nyei maengc weic bun mbuo haih duqv ziangh. Yesu zuqc daic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Yesu zuqc mun bun mbuo haih duqv longx. Ninh hnangv nor ninh zuoqc mbuo, ninh zeix mbuo, mv daan hnangv bun ninh zoux siec bun taux fongc horc nyei jauv oc. Yesu njaaux taux fongc horc jauv bun mbuo buatc cing gorx. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo bun naaic zuqc buangv hnyouv buangv eix. Mbuo jangx duqv Yesu njaaux taux mienh fongc horc wuov, maaih camv maaih zoqc naaic mv jienv oc. Jienv naaic mbuo fongc horc mbuo nyei maengc, fongc horc mbuo maaih bun Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Mbuo jangx taux ninh gorngv butv-zoih mienh fongc horc camv gorx, mv baac maaih dauh auv-jiemc oc, ninh auv-guaav auv-jiemc nyei mienh maaih i norm dongh zinh hnangv, mv baac ninh fongc horc nzengc bun Tin-Hungh. Maaih deix mienh wuov bieqc hnyouv dorngc laaix duqv hnangv nor, yie dorh deix nyaanh senc penny daaih fongc horc naaiv daaih hnangv nor, mv zeiz lorqc. Weic zuqc se gorngv naaic dongh meih maaih nor, meih hnangv nor zoux zeiz nyei. Mv baac se gorngv meih maaih nyei, meih oix zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei meih bun oc. Baulo ninh gorngv 2 Ko^lin^to Sou 9 zaang 7 yiemc gorngv, mouz laanh oix zuqc ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Mbuo mv zeiz gorngv mienh aapv mbuo, mv zeiz gorngv mienh bun yuoqc zuqc mbuo, mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc yiem biauv mbuo dingc ziangx gorngv ih hnoi yie fongc horc mbu'ziex, bun yaac oix zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei, mv korv-fiqv, weic zuqc Ziouv hnamv nyei se nqoi eix nyei bun. Weic naaiv ninh gorngv mbuo fongc horc naaic mv zeiz gorngv benx leiz, fongc horc naaic mv zeiz gorngv mienh aapv, mv zeiz gorngv mbuo bun, mv zeiz gorngv liemh zeih hnamv cuotv daaih. Fongc horc naaic weic zuqc mbuo bun nzuonx dorh Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh, mbuo bun nzuonx weic Tin-Hungh oc, mbuo goux nyei nyungc-nyungc mbuo goux nyei, mbuo bun ninh. Naaiv naaic mbuo bingx jienv bun, mbuo cuotv weic Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo bun ba'guai zungv duqv bun ba'kuang hiuv, mbuo weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo bun nyei nyungc-nyungc. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei Tin-Hungh naaic, yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo fongc horc naaiv, jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, weic mbuo zuqc zieqv duqv naaiv nyei. Mv zeiz hnangv nor mbuo laaic duqv gorngv, o, bun naaic zoux benx leiz hnangv. Sienx Yesu nyei mienh oc, maaih biei nyungc mbuo buangh taux zinh nyaanh nyei jauv. Sienx Yesu nyei mienh aah, buangh zuqc biei nyungc taux nyaanh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc jienv mbuo ganh maengc, mangc gaax mbuo yiem haaix kang, mbuo dongh haaix nzangc mienh, dongh haaix setv mienh oc. Da'yietv nyungc oc, ninh mbuo hnangv haaix nor buatc fai hnamv taux fai mangc taux nyaanh. Mouz laanh mienh hnangv nor, mbuo haaix nor mangc taux nyaanh, haaix nor buatc taux nyaanh, a'jang doqc ziex yiemc Ging-Sou bun mbuo mangc taux oc. Mbuo haaix nor mangc taux nyaanh nyei jauv? Mbuo kaux nyaanh fai mbuo bangc nyaanh fai nyaanh naaic benx mengh hoc mengh dauh fai nyaanh naaic benx dongh mbuo kaux duqv wuonv nyei dorngx fai mbuo buatc taux nyaanh naaic dongh mbuo goux fai zeiv hnangv fai, fai gorngv mbuo haaix nor buatc taux, mouz laanh mienh oc, mbuo haaix nor buatc taux, hnamv taux, mangc taux nyaanh naaic jienv. Da'nyeic nyungc oc, mouz laanh mienh oc, ninh mbuo hnangv haaix nor lorz nyaanh. Yaac jienv bun taux ninh mbuo mouz laanh mienh hnangv nor, ninh mbuo haaix nor mangc taux, mbuo haaix nor buatc taux nyaanh. Da'nyeic nyungc mbuo mouz laanh mienh hnangv haaix nor lorz nyaanh. Mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac lorz, longc mbuo nyei qaqv zoux buangv hnyouv buangv eix, fai mbuo mv zingx nyei lorz oc, mbuo lorz dongh horpc Tin-Hungh nyei fai mv horpc Tin-Hungh nyei. Naaiv hungh hec nyei oc, mbuo zoux nyei naaic hnangv nor. Da'faam nyungc oc, mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei nyaanh. Da'yietv oc, mbuo haaix nor mangc taux nyaanh nyei jauv. Da'nyeic nyungc mbuo haaix nor lorz nyaanh. Da'faam oc, mbuo hnangv haaix nor longc nyaanh. Longc daaih bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc fai longc daaih benx waaic nyei jauv oc. Da'feix nyungc oc, mbuo hnangv haaix nor fongc horc nyaanh weic bun sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo mangc, mbuo lorz, mbuo longc naaiv, mv deix buo nyungc naaiv se gorngv mbuo zoux dorngc nor, ziouc kouv aqv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mangc dorngc nyaanh, mbuo bieqc hnyouv dorngc nyaanh, mbuo longc mbuo nyei maengc lorz nyaanh hnangv, lorz, mbuo yaac lorz dorngc nyaanh, mbuo yaac zuqc kouv. Mbuo longc dorngc nyaanh, mbuo yaac zuqc kouv aqv. Mv baac se gorngv mbuo nyei maengc oc, se gorngv mbuo longc duqv horpc, lorz duqv horpc oc, mangc duqv horpc, mbuo fongc horc duqv horpc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Weic haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh fongc horc? Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh mbuo mv haih dau nor, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac gorngv fongc horc nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Weic fongc horc se benx borqv jienv fai gorngv benx, Janx nyei waac gorngv benx nziang fai gorngv benx ndorqc fai oc, gorngv taux mbuo nyei sienx fim. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei sienx fim naaic mbuo fongc horc naaic hnangv wuov nor ndorqc. Mbuo ei Tin-Hungh nyei fai mv ei, mbuo nyei sienx fim naaic hnangv nor. Maaih sienx fim mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc. Sienx fim naaic ei Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nor gorngv mbuo haaix nor ei. Zorqv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo daaih mv sienx Tin-Hungh nyei waac. So mbuo fongc horc naaic benx ndorqc mbuo nyei sienx fim, benx mv daaih gorngv benx nziang taux mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo hnangv haaix nor fongc horc biux mengh mbuo hnangv wuov nor zieqv duqv mbuo nyei Ziouv. Mbuo bangc kaux zinh nyaanh fai mbuo bangc kaux Ziouv? Mbuo bungx hnyouv Ziouv fai mbuo bungx hnyouv zinh nyaanh? Mbuo hnangv nor fongc horc naaic hnangv nor. I norm zinh wuov dauh sieqv dorn ninh gorngv, yie bun ninh mv deix i norm zinh, yie mv maaih nyanc aqv, mv baac yie bungx hnyouv Ziouv, gorngv Ziouv laengz goux yie, yie sienx ninh hnangv nor. Naaic hnangv nor nyei, ninh zoux nyei sic naaic ninh bungx hnyouv Ziouv. Mv daan gorngv bun mbuo hnangv nor zieqv duqv Ziouv, mv daan hnangv bun mbuo hnangv nor zieqv duqv en-zingh. Yie haiz maaih ziex dauh mbuo fu'jueiv mienh oc, mbuo dorh kouv gorx mv fungc aqv. Zinh ndaangc mbuo dorh kouv gorx, ih zanc hlo daaih oc, ninh mbuo haih zoux deix haaix nyungc sic winh mbuo nyei en-zingh, mbuo a'hneiv gorx mingh taux ndau mbuo mbuox nzengc mienh, nyei fu'jueiv longx gorx, ninh mbuo jangx duqv nyei en-zingh, maaiz naaiv bun yie fai zoux naaiv bun yie oc. Ninh mbuo mv haih la'kuqv, mbuo a'hneiv gorx. Hnangv nor mbuo nyei Zaangc Diex ni oc, zeix mbuo cuotv daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, dorh mbuo taux yiem nyungc deic-bung, bun mbuo haih maaih maengc ziangh, haih maaih qaqv, haih maaih buonv-zeic, haih lorz zinh, haih lorz nyaanh, bun mbuo haih maaih gong zoux. Mv baac mbuo duqv daaih, mbuo ei jienv bun nzuonx, Ziouv aac, meih bun qaqv yie, bun meih fai? Naaiv benx mv daan gorngv ndorqc mbuo nyei sienx fim oc. Naaiv mv daan gorngv mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh hnangv. Fongc horc naaiv biux mengh gorngv Yesu naaic zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo bungx hnyouv ninh. Fongc horc naaiv weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Fongc horc naaiv mv daan zinh nyaanh oc, mv baac mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei maengc. Mv fongc horc maengc bun Tin-Hungh nyei mienh mv haih fongc horc zinh nyaanh. Mv fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh nyei mienh mv haih fongc horc zinh nyaanh. Mv fongc horc mbuo nyei zingh ginx bun Tin-Hungh mv haih fongc horc zinh nyaanh. Mv fongc horc mbuo nyei zingh nyeic mv haih fongc horc mbuo nyei zinh zoih. Naaiv jienv nyei bun mbuo mouz laanh mienh mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, ziangh hoc, zingh ginx, zingh nyeic, zinh zoih bun Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei fongc horc nyei mouz deic dongh naaiv mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv hiuv duqv fongc horc mouz deic oc. Naaiv yietc nyungc aqc jiex bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, hnangv nor lengc jeiv mbuo Iu-Mienh mv hiuv duqv koi hnyouv, mv hiuv duqv zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc jauv oc. Hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc jiex liuz mbuo yiem tin-dorngh mbuo hnangv nor, mbuo feix duqv oc. Da'nyeic nyungc oc, Janx nyei waac gorngv the principle of giving, fongc horc nyei eix leiz. Fongc horc naaiv, ninh nyei eix leiz naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Sortv mbuo hiuv duqv naaiv nor mbuo gengh a'hneiv gorngv fongc horc. Weic zuqc da'yietv oc, fongc horc naaic caux Tin-Hungh zoux saeng-eix. Fongc horc naaic caux Tin-Hungh zoux saeng-eix. Haaix nyungc saeng-eix mbuo ndortv nzengc. Mbuo maaih 401(k) yaac ndortv nzengc. Mbuo maaih haaix nyungc saeng-eix yiem bank, mbuo haaix nyungc zoux haaix nyungc baac mbuo ndortv nzengc oc. Mv baac fongc horc bun Tin-Hungh naaic zoux saeng-eix yietc nyungc mbuo mv haih ndortv, weic zuqc Tin-Hungh nyei lamz naaic mv haih ndortv buonv oc. Lugaa Sou 6 zaang 38 yiemc ninh gorngv, meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix winh bun meih mbuo, zungv oix dox bun meih mbuo gauh camv, zatv yuonh. Mv daan zatv yuonh hnangv, nqamv zietc, nqamv zietc daaih hau ningx nzengc, liuz taux yiem, mv daan hnangv, buangv nzengc mingh. Meih mbuo longc haaix nyungc hau bun mienh, Tin-Hungh yaac longc wuov nyungc hau bun meih mbuo. Fongc horc naaiv caux Tin-Hungh zoux saeng-eix oc. Mbuo bun, mbuo maaih haaix dauh haih bun Tin-Hungh gauh camv jiex Tin-Hungh bun mbuo? Mv maaih, maaih haaix dauh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, fongc horc se caux Tin-Hungh zoux saeng-eix, dongh yietc liuz duqv leic, yietc liuz mv haih zitc nyei oc. Matv^taai Sou 6 zaang 19 yiemc ninh gorngv, maiv dungx weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc, janx zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. Gorngv taux naaiv mbuo gorngv taux maaih ndorm yie sin daaih, yie niouv cie daaih naaiv oc, liuz yie buatc yie mbuo ga'hlen nyei biauv mienh buatc ga'naaiv ndui buangv nzengc naaiv geh ndaangc. Ndui buangv nzengc geh ndaangc, liuz yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, yie korv naaic gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc. Mv gunv maaih mienh nyei jauv janx zaqc haih betv bieqc daaih nimc, nimc nzengc ga'naaiv. Nor mbuo buatc taux naaiv jienv nyei siou jaaix ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Sortv mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mbuo nyei hnyouv zanc-zanc nyei wuov. Ih zanc oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo mv jiez gorn siou yaac mv zaih, mbuo haih jiez gorn ih zanc oc. Maaih camv mienh ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo siou jienv naaiv baamh gen nzuonx seix oc, bun dieh dauh mienh zaaux nzengc ninh mbuo. Pa'li nyei kangv Ging-Sou gorngv nor, yiem tin-dorngh taux tin-dorngh hnangv douz ziec cuotv daaih oc, douz ziec caangv cuotv daaih, la'gaengv nyei yiem yietc nyungc mv maaih, weic zuqc ninh mbuo maaih nyei oc, yiem naaiv seix zaangc mi'aqv, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv siou jaaix yiem wuov tin-dorngh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux fongc horc mv daan gorngv caux Tin-Hungh zoux saeng-eix, fongc horc naaic oix zuqc siev. Fongc horc naaiv zuqc siev oc, mv zeiz gorngv zengc, mv zeiz gorngv mbuo maaih mbu'ziex, mv zeiz gorngv mbuo ndongc haaix camv ndongc haaix zoqc, mv zeiz oc. Yiem Maako Sou 12 zaang 41 mingh taux 44, Yesu zueiz jienv nitv jienv siou nyaanh nyei dorngx, mienh siou nyaanh nyei dorngx, liuz ninh buatc maaih dauh mienh fongc horc nyaanh oc, butv-zoih mienh zorqv camv gorx daaih dapv jienv fongc horc naaic norm faang. Mv baac mbuo buatc maaih dauh auv-guaav jomc nyei oc, dapv i norm dongh zinh hnangv, dongh wuov deix i norm dongh siqv nyaanh zinh naaic, dongh ninh maaih mbuo naaic hnangv. Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo daaih gapv zunv daaih, ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, mv dauh auv-guaav jomc fongc horc nyei nyaanh gauh camv jiex dauh dauh fongc horc nyei. Weic zuqc wuov dauh mienh maaih nyaanh, weic zuqc wuov deix mienh maaih nyaanh camv oc, ninh mbuo fongc horc zoqc nyei mv deix hnangv. Mv baac mv dauh auv-guaav naaiv ninh jomc gorx, mv baac ninh maaih, liemh ninh maaih nyei yungz maengc nyei oc, yungz maengc nyei nyaanh, ninh dorh daaih fongc horc nzengc, ninh siev nyei fongc horc. Maaih deix mienh doqc liuz zinh ndaangc yie haiz jiu-baang oc, ninh mbuo fongc horc daaih buatc siou jienv maaih i ziex norm nyaanh yangh nyei ga'ndiev, ninh mbuo gorngv, Ov, naaic Ging-Sou gorngv wuov, mv dauh auv-guaav fongc horc i norm nyaanh yangh mv baac duqv gauh camv jiex wuov deix. Se gorngv mbuo maaih i norm nyaanh yangh hnangv zeiz nyei lorqc. Hnangv dauh auv-guaav nor, ninh naaiv dangx donx dangx douh nyei mienh, maaih i norm zinh, dongh zinh hnangv, mv maaih haaix nyungc aqv. Mv baac ninh gorngv, Yie bun Tin-Hungh weic zuqc yie bungx hnyouv Tin-Hungh. Mienh maaih camv nyei wuov deix bun zoqc nyei wuov deix hnangv oc, maaih deix hnangv nor. Mv baac Yesu ninh gorngv taux gorngv fongc horc naaic zuqc benx siev nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, Corc yie maaih camv nor, yie bun lorqc. Zinh ndaangc mbuo taux deic-bung daaih mbuo mv maaih nyungc oc. Corc mbuo mv hiuv jangv mv fongc horc naaic. Dingc hnoi mbuo maaih camv, mbuo gauh fanv oc. Mienh naaic maaih zoqc nyei mienh ninh mv fongc horc naaic, maaih camv gauh mv fongc horc. Naaiv naaic hnangv nor, mv zuqc cai taux mbuo buatc cing nyei hnangv nor. Maaih zoqc nyei fongc horc, maaih camv nyei fongc horc nyei. Yie jangx duqv yietc nyungc maengc hnangv nor, zoux haaix nyungc yie njaaux nyei fu'jueiv faix nyei hnangv nor, weic zuqc ih zanc ninh mbuo mv maaih haaix nyungc oc. Sorng mv maaih haaix nyungc nyei ziangh hoc ninh mbuo mv fongc horc. Dingc hnoi ninh mbuo maaih daaih ninh mbuo gauh fanv oix fongc horc. Mv maaih nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac fongc horc nyei, maaih daaih ninh mbuo hnangv nor. Weic zuqc yie ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei zinh ndaangc oc. Yie mingh doqc sou ziouc mv gunv zoux duqv mbu'ziex fai mienh tengx mbu'ziex baac, mienh bun nyei naaic, Tin-Hungh nyei naaic, ndongc haaix bun nzuonx Tin-Hungh ndaangc. Mv zeiz gorngv naaic, o, mbuo mv maaih zoqc, zoqc ga'naaiv mv gaux doqc sou longc naaic, mbuo zungv longc jienv duqv mi'aqv lorqc. Mv zuqc lorqc, dieh nzunc dingc hnoi maaih camv deix daaih bun. Maaih zoqc nyei mv bun, maaih camv gauh mv oix bun oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, zinh ndaangc hnangv yie gorngv, yie haiz mienh ninh gorngv taux gorngv, maaih deix mienh yie haiz ninh mbuo gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv liuz, yie dorh penny mingh fongc horc naaiv daaih gauh longx. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mv zeiz hnangv nor. Zoqc camv naaic mv jienv oc. Meih maaih yietc ndorn, maaih 100 ndorn, 1000 ndorn naaic mv jienv. Jienv naaic meih nqoi hnyouv nqoi eix nyei fongc horc, meih hiuv duqv meih caux Tin-Hungh za'eix zoux saeng-eix. Jienv naaic hiuv duqv gorngv meih siev dongh mv deix naaiv meih siev nzengc nyungc-nyungc. Mv zeiz gorngv yie siou jienv camv gorngv mv baac dorh zengc njiec deix dorh mingh bun Tin-Hungh, mv zeiz siev hnangv nor. Siev naaic yie gorngv bun mbuo, siev naaic hnangv dauh sieqv dorn nor. Maaih mienh hnamv gorngv se gorngv yie maaih camv yie bun, maaih zoqc nor, zoqc haaix naaiv zanc mv gaux bun lorqc. Maaih zoqc mv fongc horc, maaih camv gauh mv fongc horc. Lugaa Sou 16 zaang da'jiepc ninh gorngv, haaix dauh yiem faix-fiuv sic zoux duqv zingx, yiem hlo nyei sic yaac zoux duqv zingx. Se gorngv faix-fiuv sic zoux maiv zingx, hlo nyei sic yaac zoux maiv zingx. Lugaa Sou 16 zaang da'ziepc yiemc, jiex gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor. Sorng meih maaih mv dien meih mv fongc horc naaic, maaih camv meih mv fongc horc lorqc. Weic zuqc naaic hnangv nor nyei, weic zuqc maaih mv dien meih zungv siev duqv, maaih camv gauh siev duqv, weic zuqc baamh mienh nyei juoqc setv, baamh mienh nyei hnyouv naaic hnangv nor. Se gorngv taux sienx Yesu nyei jomc, mv baac buangv hnyouv nyei fongc horc naaic, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'betv zaang da'nyeic yiemc gorngv ninh mbuo buangh zuqc kuonx naanc camv haic oc. Mv deix naaiv Ko^lin^to nyei zingh nyei mienh oc, ninh mbuo buangh zuqc kuonx naanc camv gorx, mv baac ninh mbuo corc njien-youh orn-lorqc haic, cingx daaih mv gunv ninh mbuo ndongc haaix jomc, ninh mbuo zoux hnyouv jangv cuotv fim gapv nyaanh tengx Maa^si^ndo^nie jiu-baang oc. Ninh mbuo oix hnyouv jangv, gunv gorngv ninh mbuo ganh buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo ganh jomc, ninh mbuo ganh mv maaih haaix nyungc, mv baac ninh mbuo cuotv fim daaih tengx. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv ninh mbuo maaih camv gorx ninh mbuo se tengx mienh, mv zeiz oc. Ninh mbuo ganh jomc, ninh mbuo maaih kouv naanc, ninh mbuo maaih ziex nyungc hoic taux, mv baac ninh mbuo cuotv fim tengx mv deix mienh weic zuqc mienh gauh kouv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux. Fongc horc zinh nyaanh naaic duqv zien zinh zoih oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv nor mbuo gauh fongc horc. Fongc horc zinh nyaanh naaic duqv zien zinh zoih. Lugaa Sou 16 zaang 11 yiemc gorngv, se gorngv baamh gen nyei zinh nyaanh meih mbuo goux maiv zingx, haaix dauh oix bun meih mbuo goux zien zinh zoih? Zeiv nyei jauv, zinh nyaanh jauv mbuo bun daaih mbuo mv zingx bun Tin-Hungh oc. Tin-Hungh fu haih bun mbuo goux dongh zien zinh zoih nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yie mangc taux mv yiemc Ging-Sou naaiv donv taux mbuo, se gorngv mbuo haih bietv longc qaqv bietv daaih ga'naaiv mbuo mv zingx oc. Dongh jaaix nyei jauv, dongh yietc liuz mv haih zitc nyei jauv, Tin-Hungh fu bun mbuo goux. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mengh nyei gorngv taux se gorngv mbuo mv zingx yiem taux nyaanh nyei jauv fai fiuv sic nyei jauv oc, Tin-Hungh fu bun mbuo haih goux dongh jienv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Zoux haaix nyungc jienv weih Tin-Hungh oc. Maaih deix mienh wuov laaic duqv gorngv zunh doz mienh zunh taux fongc horc jauv naaic, oix mienh bun nyaanh ninh mbuo oc. Sorng mbuo hnangv nor bieqc hnyouv yiem mbuo jiu-baang mbuo bieqc hnyouv dorngc go gormx fungc aqv oc. Weic naaiv maaih camv nyei zunh doz mienh ninh mbuo maiv doic zunh mbuox mienh hnangv nor zoux hnyouv jangv caux Tin-Hungh, hnangv nor fongc horc caux Tin-Hungh zoux saeng-eix, hnangv nor gan longx Tin-Hungh, hnangv nor zoux sic bun cing ninh mbuo nyei sienx fim, hnangv nor zoux sic bun cing benx ninh mbuo ndorqc nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, fongc horc zinh nyaanh naaic benx duqv zien zinh zoih nyei jauv. Maaih deix mienh oc, gox jienv mienh oc, ninh mbuo nanv duqv ngaengc gorn, ninh mbuo nyaanh saauv bieqc saauv cuotv, saauv gorn nyaanh jiex nzengc oc. Liuz liemh nyanc zungv siemv duqv nyanc. Yie njaaux taux ninh mbuo gorngv fongc horc bun Tin-Hungh naaic, njiec jienv fongc horc. Ninh mbuo gorngv dauh mienh naaiv daaih longc ninh nyei nyaanh lorqc, se daaih hnangv nor gorngv mbuo heuc njiec jienv fongc horc. Mv daaih gorngv njiec hnyouv, njiec mv bieqc hnyouv nor, zuqc gorngv nqoi hnyouv nqoi eix, njang hmien njang mueic nyei fongc horc Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, ninh mbuo laengz zingh gorx yie mv fungc oc. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo laengz zingh weic zuqc ninh njaaux taux yie gorngv heuc yie siou jaaix ga'naaiv yie tin-dorngh, weic zuqc mv lauh yie duqv mingh wuov, yie siou jaaix ga'naaiv yie haiz nyei hnyouv yiem wuov. Mv zeiz nor yie liouh jienv naaiv yie daic mv deix ga'naaiv ndui-ndui naaiv bun mienh zoux haaix nyungc? Maaih fu'jueiv longx za'haih longc oc, mv maaih fu'jueiv longx bun ninh mbuo maaih domh sic yiem hmuangv doic. Mbuo zoux naaic dorngc camv oc, mbuo mv bieqc hnyouv taux njiec jienv fongc horc Tin-Hungh jauv, siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yie hiuv duqv mienh hnangv nor nyei, maaih muoz-doic hnangv nor nyei. Naaiv mv zeiz gorngv yie goiv gorngv daaih benx bun taux mbuo hnangv. Gox nyei mienh naaiv, zorqv yie jaa gox jienv mingh naaic maaih haaix nyungc naaic, hnangv nyei janx-doic naaiv maaih ziex dauh oc. Ninh mbuo maaic nyei ga'naaiv fongc horc weic Tin-Hungh, maaic ga'naaiv weic zoux Tin-Hungh. Mbuo mangc mbuo gomv nyei dorngx, mangc mbuo zoux nyei dorngx yiem naaiv naaic nzengc gox nyei mienh zoux, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv lauh nzuonx seix oc. Ninh mbuo zoux jienv naaiv liuz siou jaaix ga'naaiv bun mienh haih muangx, haih duqv kuv fienx. Mv gunv ninh mbuo nzuonx seix mienh corc jangx taux ninh mbuo zoux nyei sic, weic zuqc ninh mbuo nzuonx seix naaic mv haih dorh haaix nyungc mingh oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv, mbuo gox baan lengc jeiv mbuo zuqc bieqc taux naaiv. Yie mv zeiz gorngv haaix nyungc mbuox mbuo liuz, gorngv laaic zuqc gorngv laaic zuqc gorngv zuqc longc mbuo nyei. Yie oix bun mbuo siou jaaix ga'naaiv zuangx yiem tin-dorngh naaic hnangv nor. Fongc horc naaic mbuo zuqc njiec jienv fongc horc. Naaiv jienv nyei bun mbuo weic zuqc benx mbuo siou jaaix ga'naaiv. Fongc horc se ganh ginv dingc hnyouv. Yie mv haih yuoqc, yie mv haih kuinx, yie haih mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv hnangv. Mouz laanh ganh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc. Bun oc, bun yaac oix zuqc buangv hnyouv nyei, mv dungx korv-fiqv. Mv zeiz gorngv yie ih hnoi bun liuz 20 ndorn nzuonx mingh, Yaac yie jangv bun aqv, yie zungv maaiz duqv mbuoqc deix ndaangh-fim loh. Nzuonx mingh korv-fiqv gorngv deix nyaanh, Jangv bun aqv, yie zungv tengx mbuo dapv dangh youh aqv oc. Bun liuz naaic mbuo nqoi hnyouv nqoi eix, mbuo zungv hnamv taux weic zuqc mbuo Tin-Hungh ninh fiev jienv ninh siou jienv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv yietc zaanv wuom oc, weic Yesu nyei mbuox. Yietc zaanv wuom naaic, wuom naaic mbuo hiuv duqv deic-bung haanz daaih jaaix deix nyei oc. Mv baac wuom pou-tong naaic mingh haaix ndau baac wuom naaic mienh baeqc baeqc bun hnangv. Mv longc nyaanh oc, bun yietc zaanv wuom weic Yesu nyei mbuox bun zungv ndortv zingh nyeic. Hnangv nor mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaic, fu haih ndortv Tin-Hungh siou jienv ninh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo bun naaic mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei, mv korv-fiqv. Yie nyei dorn yie gorngv yie mbuox mbuo, ninh bun fongc horc bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc hnangv nor. Yie mv haiz taux ninh gorngv taux gorngv, Yie mv fongc horc deix 20 ndorn nyaanh naaiv, yie zungv ih zanc maaiz duqv norm jorngx maiv loh. Ninh mv hnangv nor gorngv oc. Zoux yie a'hneiv gorn ninh oix longc haaix nyungc yie zungv maaiz bun ninh aqv. Weic zuqc ninh mv korv-fiqv taux ninh bun Tin-Hungh nyei. Corc ninh gorngv, Ninh corc yie mv bun deix naaiv, ih zanc zungv maaih 20 ndorn lorqc. Bun liuz nor, daaih laaix yie bun liuz, laaix maaih ganh gorngv heuc yie fongc horc Tin-Hungh, yie mv hiuv duqv nor yie daaih bun camv mingh. Corc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv hnangv nor nor, meih mv zuqc longc naaiv oc. Meih diev jienv duqv nyei, meih zuqc hoqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo fongc horc naaic, mbuo zuqc nqoi hnyouv nqoi eix bun yaac mv zeiz korv-fiqv oc. Buangv hnyouv nyei bun weic duqv Ziouv nyei fuqv caux en-zingh camv haic yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv mienh aapv mbuo bun fai mbuo hnamv jiex eix oc. Mbuo fongc horc weic mienh qiemx zuqc. Maaih ziex nyungc oc, mbuo buatc yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo qiemx zuqc mbuo tengx. Mbuo fongc horc zoux ziex nyungc naaic weic zuqc mbuo zoux eix caux Tin-Hungh, weic zuqc mbuo a'hneiv oc. Gong-Zoh sou 2 zaang 45 yiemc gorngv, ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic jaa-dingh nyei ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. Zinh ndaangc nyei jiu-baang naaic hnangv nor oc. Ninh mbuo maaic, ninh mbuo maaih daaih bun nqoi longc. Mbuo yiem mbuo nyei deic-bung naaic, yie nyei, yie ganh nyei, yie nyei, mv maaih nyungc mbuo nyei benx mbuo nyei oc. Nyungc-nyungc naaic benx Tin-Hungh nyei hnangv, weic zuqc nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo zuqc hiuv duqv naaiv nyei, mv maaih nyungc mbuo nyei, nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih oc, mbuo benx goux nyei mienh hnangv, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hoqc. Mv daan hnangv oc, da'faam nyungc oc, the paradigm fai gorngv the model of giving, fongc horc nyei nyungc zeiv oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaic maaih camv haic. Fongc horc nyei nyungc zeiv naaic doix-dekc taux baamh mienh hnamv nyei. Mbuo baamh mienh mbuo hnangv hnamv taux fongc horc jauv. Baamh mienh gorngv, mienh gorngv oc, mbuo duqv zipv mienh fongc horc nor, mbuo gengh duqv fuqv oc. Zeiz nyei hnangv. Mbuo duqv mienh bun ga'naaiv mbuo nor, duqv zipv wuov dauh mienh naaic duqv fuqv, duqv longx nyei ga'naaiv nor. Mv baac Ging-Sou mv zeiz hnangv nor njaaux taux naaic. Ging-Sou ninh gorngv fongc horc nyei mienh gauh duqv fuqv zipv nyei mienh. Doix-dekc taux mbuo baamh mienh hnamv, baamh mienh gorngv, meih dauh lov naaic gengh longx haic aqv, haaix dauh bun ziex nyungc ga'naaiv meih nor, daaih meih duqv fuqv longx haic. Mv zeiz oc. Duqv fuqv nyei mienh naaic dongh bun nyei mienh. Ging-Sou ninh mengh gorngv, Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 yiemc ninh gorngv, jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv nyei waac oc naaiv. Ninh gorngv oc, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 yiemc. Yesu ganh gorngv oc, bun nyei gauh duqv zipv fuqv, dongh gauh longx oc, gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei mienh. Mbuo buatc oc, ziex nzunc mbuo bun oc, bun liuz mienh buatc mienh a'hneiv ninh mbuo duqv nyei oc, mbuo haiz a'hneiv gorx mbuo maaih buonc zoux bun ninh mbuo a'hneiv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yie maaiz norm juangx bun nyei dorn daaih nzuonx biauv daaih buatc ninh nyiex jienv a'hneiv gorx tiux oc. Yie a'hneiv gorx weic zuqc haaix nyungc? Yie maaih buonc bun ninh a'hneiv. Mv zeiz gorngv ninh duqv zipv daaih ninh a'hneiv gorx duqv norm juangx daaih jaaix gorx nyiex jienv mingh doqc sou juangx oc. Mv baac weic zuqc buatc ninh a'hneiv, weic zuqc yie maaih buonc bun, yie haiz a'hneiv buatc ninh a'hneiv haic. Bun nyei naaic gauh duqv fuqv oc, zipv nyei mienh. Bun nyei naaic gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Weic naaiv zorqv mienh bun mbuo nor, mbuo mv dungx gorngv, Ov, mv longc, mv longc, mv longc. Mbuo zuqc zipv jienv oc. Weic zuqc ninh mbuo nyei fuqv naaic yiem ninh mbuo bun nyei longx haic bun taux ninh mbuo. Naaiv jienv nyei bun taux fongc horc nyei nyungc zeiv yiem zinh ndaangc nyei jiu-baang naaic, Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 43 taux 47 oc. Sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo gapv zunv oc, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc, ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo maaih nyei lingh ndeic jaa-dingh jaa-dorngx daaih bun nqoi juangc jienv longc. Maaih hnyouv jangv bun taux mienh oc, mienh qiemx zuqc nyei. Yie mv zeiz gorngv heuc mbuo maaic nzengc nyungc-nyungc mbuo daaih bun mienh juangc jienv longc lorqc. Mv baac yie gorngv eix leiz naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv oc, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei naaic Tin-Hungh nyei. Mbuo fongc horc naaic mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix. Fongc horc nyei nyungc zeiv naaic yiem zinh ndaangc jiu-baang nyei mienh mbuo buatc cing nyei naaiv Gong-Zoh Sou oc. Mbuo buatc nyei oc, maaih deix mienh fongc horc longx nyei oc. Mbuo buatc nyei oc, maaih dauh mienh ninh mbuo heuc Mbaa^naa^mbatc nor, ninh fongc horc ninh nyei lingh ndeic daaih bun mienh oc. Liuz maaih i hmuangv mienh oc, ninh mbuo fongc horc, ninh mbuo oix longc mengh dauh, mv baac ninh mbuo mv oix zingx. Ninh mbuo oix longc mengh dauh gorngv, Yie fongc horc daaih, yie maaic nyei lingh ndeic daaih yie mv baac bun jiu-baang mienh nyei oc. Ninh mbuo oix longc nyungc mengh dauh, ninh mbuo maaic liuz ninh mbuo caangh laangh gorngv, Mbuo maaic duqv camv gauh lorqc, mv baac mbuo nzekc deix cuotv, mbuo bingx jienv oc, mbuo longc deix mbuo zorqv cuotv daaih liuz, mbuo ga'baeqc mbuox mienh gorngv mbuo bun maaic duqv mbuo naaiv mbuo nyei ndau, liuz bun mienh nor mienh ceng mbuo gorngv, Aengx zeiz lorqc, mbuo maaic duqv naaiv longx gorx bun duqv camv gorx, mv baac zien-zien mbuo maaic duqv camv oc. I hmuangv liemh zeih king daic weic zuqc ninh mbuo ga'baeqc hnangv nor. Ninh mbuo ga'baeqc nduov Tin-Hungh nor. Bun naaic buangv hnyouv buangv eix nyei, mv gunv zoqc camv jienv oc, mv baac bun mbuo buangv hnyouv buangv eix mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz hnangv deix i hmuangv nor. Mbuo mangc Gong-Zoh Sou fih hnangv nyei. Fongc horc nyei nyungc zeiv naaic yiem Yesu Giduc oc, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Matv^tai Sou 20 zaang 28 yiemc gorngv, Hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn oc, yie mv zeiz daaih oc oix mienh fu-sux yie. Yie daaih weic fu-sux mienh, yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Fongc horc naaic hnangv nor. Fongc horc ninh nyei maengc weic mbuo. Ninh daic weic mbuo, siev dongh nyungc-nyungc siev ninh nyei maengc. Mbuo mv zeiz gorngv siev mbuo nyei maengc oc. Yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo mv gaengh zuqc siev mbuo nyei maengc oc. Mbuo mv gaengh zuqc mienh ging-borqc fai zuqc janx ging-borqc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo zuqc siev ninh mbuo nyei maengc. Yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo siev deix mbuo nyei zinh, siev deix mbuo zoih oc. Mbuo zungv mv oix siev. Hnangv nor naaic mbuo haih siev duqv mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh. Duqv bun mbuo gorngv taux nyei oc. Naaiv naaic jienv bun mbuo, Tin-Hungh ninh hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn. Hnamv naaic bun oc. Mbuo haih bun nyei mv baac mv hnamv oc. Mv baac mbuo mv haih hnamv liuz mv bun nyei. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, ninh bun ninh nyei Dorn. Maaih camv nyei mbuo haih bun ga'naaiv mienh, mbuo mv hnamv ninh mbuo haih nyei oc, haih maaih hnangv nor, haih hnangv nor nyei. Mv baac mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv gorn dauh mienh mv bun ga'naaiv naaic mv maaih. Mv haih nyei, hnamv naaic zuqc bun, weic zuqc Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn mbuo. Mbuo fongc horc biux mengh taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Ziouv nyei mienh fai mv sienx naaic, yiem mbuo fongc horc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac fai mv sienx? Mbuo sienx mbuo ei jienv Tin-Hungh, mv sienx mbuo mv ei. Naaic daaih hnangv nor, maiv dorngx gorngv ganh nyungc oc. Mv zeiz gorngv yie mv haih lorqc, maaih zoqc haic mv haih, mv zeiz oc. Maaih zoqc haih nyei. Nyei dorn duqv ndongc 50 ndorn nyaah ninh haih nyei. Mv zeiz gorngv naaic maaih zoqc gorngv mv haih oc. Sienx fongc horc bun Tin-Hungh naaic, ei Tin-Hungh fai mv ei oc? Ei jienv Ziouv nyei waac fai mv ei? Naaic daaih ndongc naaic hnangv nyei, mv maaih dorngx gorngv oc. Ei Tin-Hungh waac gorngv heuc mbuo zoux fai mv ei? Mbuo muangx Tin-Hungh waac fai mv muangx? Naaic daaih ndongc naaic hnangv. Mbuo zoux nyei naaic bun cing oc, bun cing oc. Naaiv yietc nyungc jienv nyei, mbuo zoux naaic bun cing mbuo nyei fu'jueiv oc. Bun cing mbuo nyei fu'jueiv yaac mbuo fongc horc naaiv njaaux taux mbuo fu'jueiv yietc nyungc. Njaaux taux mbuo fu'jueiv bangc kaux Tin-Hungh, njaaux taux mbuo fu'jueiv muangx Tin-Hungh waac, njaaux taux mbuo fu'jueiv mbuo nyei sienx fim, njaaux heuc mbuo ei Tin-Hungh. Mbuo fongc horc naaiv njaaux mbuo nyei fu'jueiv oc. Yie gorngv naaiv nor deix bangc mbuo mv bieqc hnyouv, yie bun mbuo mangc fangx. Maaih dauh sieqv dorn oc, maaih dauh sieqv dorn nor taux วันเสาร์ wuov hnoi. Mv dauh sieqv dorn oc, yiem Saturday wuov hnoi oc, mienh heuc ninh mingh zoux cing-jaa. Mv dauh sieqv dorn ninh dorh jienv ninh nyei sieqv mingh cing-jaa yinh. Ninh bieqc gaengh oc, bieqc gaengh mbuo buatc cing-jaa yinh naaic mienh souv jienv wuov gaengh oc, souv jienv gaengh siou nyaanh. Bieqc gaengh nyei ziangh hoc aqv, ninh bieqc gaengh oc, ninh zorqv aa biaa ndorn nyaanh hnangv. Ninh sieqv mangc jienv ninh nyei. Ninh aa biaa ndorn nyaanh hnangv, bieqc gaengh mingh hnangv, buatc mienh bun norm sic jauv ninh yietc ndunh nor hlo gorngv fungc aqv. Ninh sieqv hiuv duqv gorngv sic jauv zungv gauh jaaix biaa ndorn nyaanh. Ninh sieqv hiuv duqv naaic nyei, weic zuqc ninh sieqv mv baac mingh da'laatc nyei oc. Liuz mv daaih hnangv bieqc mingh mv go oc, buatc mienh cunv norm fien-sorngh ninh auv, cunv norm mbuoqc ninh auv bun ninh nyei maa, m'dauh sieqv dorn oc, cunv jienv ninh dauh sieqv nyei, m'dauh sieqv nyei maa oc. Liuz ninh daaih gaax ninh maa naaic haaix nyungc. O, ninh maa gorngv naaic cing-jaa nyaanh. Ninh gorngv naaic cing-jaa nyaanh haaix nyungc. Ninh maa porv mengh cing-jaa nyaanh haaix nyungc oc. Liuz ninh gorngv naaic mbu'ziex. Ninh gorngv 10 ndorn. Ninh sieqv gorngv, O maa, meih bieqc naaiv zoux cing-jaa oc, meih bun biaa ndorn hnangv, mv baac mienh aengx bun yietc diuh sic jauv meih, aengx bun 10 ndorn nyaanh meih, meih gengh duqv leiz haic aqv. Liuz hnoi da'nyeic hnoi oc, ninh mbuo deix i dauh naaiv sienx Tin-Hungh, da'nyeic hnoi doix Sunday, ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh oc, ninh mbuo daaih taux buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Liuz wuov zanc hnoi naaiv ninh mbuo fongc horc taux fongc horc ziangh hoc oc. Liuz mienh bun jienv bun jiex, ninh sieqv zueiz jienv ninh maa nyei, da'hnangv zinh ndaangc wuov hnoi ninh mangc ninh maa nyei wuov hnoi oc, bieqc gaengh zoux cing-jaa yinh nyei hnoi. Ninh sieqv yaac mangc jienv nyei, buatc bun jienv jiex, buatc bun jienv jiex, buatc ninh maa koi jorngx daaih, buatc mangc mingh mangc daaih, mangc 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 mangc, buatc nyaanh ziex la'lapc oc, mangc mangc mingh mangc daaih, buatc mbienv mingh mbienv daaih, mbienv gorngv buatc zorqv duqv ih ndorn nyaanh daaih dapv njiec wuov bun mingh, bun. Ninh nyei sieqv ninh m'zing nuqv-nuqv nyei mangc jienv ninh maa. Ninh sieqv gorngv, Maa, naaiv gengh nyei naaiv buoqc zaangc nyei coc. Ninh gorngv, Maa, naaiv buoqc zaangc se gauh zanc jiex mingh cing-jaa yinh oc. Daaih naaiv naaiv meih an yietc ndorn hnangv, mingh wuov meih corc zuqc an biaa ndorn. Mingh wuov meih aengx duqv deix jauv, aengx duqv mienh bun 10 ndorn nyaanh. Ninh maa nyaiv gorngv fungc oc. Ninh sieqv mv hiuv duqv ninh sieqv nor gorngv cuotv mbui daaih. Ninh maa nyaiv gorx, nyaiv gorx, nyaiv gorx, nyaiv zungv jiex. Nyaiv zungv jiex. Gorngv taux ninh sieqv hnangv nor gorngv haiz baqv taux ninh hnyouv. Mv daaih gorngv nyaiv zungv jiex oc, mienh haiz nzengc. Daaih naaiv gengh gauh zanc jiex mingh wuov zoux cing-jaa oc, mingh wuov cing-jaa taux an biaa ndorn, naaiv maaih an yietc ndorn nyaanh hnangv. Nyaiv zungv jiex, horpc zuqc nor ninh sieqv gorngv nyei waac baqv taux ninh hnyouv oc. Njaaux taux ninh sieqv, naaiv ninh zoux nyei sic njaaux taux ninh sieqv nyei, ninh sienx duqv zanc haic. Ninh njaaux nyei waac hnangv, ninh sienx naaic sienx duqv zanc haic, sienx duqv hei haic, sienx duqv zinc haic, sienx daaih mv maaih, sienx daaih mv zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Mingh wuov zungv corc gauh jaaix deix naaiv. Ninh sieqv nyei hnyouv naaic hnangv nor hnamv oc, bun taux ninh. Yie gorngv mbuo fongc horc nyei jauv naaic, njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv gauh mbui jiex mbuo haih gorngv mbuox ninh mbuo. Da'hnangv mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic njaaux mbuo nyei fu'jueiv gauh mbui jiex. Gauh mbui jiex dongh mbuo haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv oc. Weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv mangc jienv nyei, mbuo zoux nyei sic naaic nyungc-nyungc hnangv dauh sieqv dorn mingh cing-jaa yinh nor. Fu'jueiv naaic ninh mbuo zingx gorqv, ninh mbuo buatc hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor gorngv nor, mbuo hnangv nor nzuonx mingh hemx daic mbuo fu'jueiv fai, fai nzuonx mingh mbuo yienc mbuo nyei maengc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo zoux nyei benx kuv nyungc zeiv bun mbuo nyei sieqv mangc, bun mbuo nyei dorn mangc, bun ninh mbuo zuotc. Hnangv nor jienv nyei oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem mbuo nyei jiu-baang oc, njiec jienv fongc horc. Maaih leiz gorngv mv zeiz gorngv yie njiec jienv bun mienh, mv baac maaih leiz gorngv yiem hnyouv njiec jienv, buangv njang hmien njang mueic, buangv hnyouv buangv eix, buangv nzengc hnyouv buangv nzengc eix, njien-youh nyei fongc horc dongh bun mbuo Tin-Hungh. Yiem biauv mbuo dingc ziangx taux naaiv mbuo bun naaic mbuo buangv hnyouv nyei bun. Mbuo bun naaic mv zeiz gorngv zuqc gorngv hnangv yie gorngv nor, gem jienv bun oc, bun guai bun zuqc bun kuang zuqc hiuv nor. Maaih leiz gorngv mv zuqc hnamv taux i nzunc, mv zuqc mienh gorngv mienh bun yie bun mv bun mv zuqc bun. Maaih deix mienh gorngv yie sienx Tin-Hungh daaih lauh, buatc deix mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh gorngv mv baac buatc mv bun nor yie mv baac zuotc deix. Meih mbuo sienx Tin-Hungh fai mbuo sienx mienh? Hnangv Baulo gorngv nor, maaih deix mienh gorngv mv deix mienh mv zoux yie mv zoux. Baulo gorngv mbuo sienx Baulo fai mbuo sienx Apollo fai oc, ninh mbuo daic weic meih fai? Mv zeiz oc. Yesu daic weic meih, meih zuqc zuotc Yesu, mv zeiz zuotc mienh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo fongc horc naaic mv zeiz weic leiz. Fongc horc mv zeiz weic leiz. Fongc horc mv zeiz weic mienh aapv. Fongc horc mv zeiz weic zuqc mv jiex eix. Fongc horc weic zuqc mv zuqc nzauh zuqc nyaiv. Fongc horc weic zuqc mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv, mbuo fongc horc. Mbuo fongc horc naaic maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv fu-sux Ziouv, maaih hnyouv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Naaiv mv zeiz gorngv naaiv nyungc zeiv hnangv nor mbuo domh mienh naaic. Mv zeiz gorngv mbuo zoux haaix nyungc weic mbuo domh mienh naaic, weic zuqc gorngv, o, yie mv zoux naaiv mienh daanh yie, mv zoux naaiv dangh wuov deic-bung mienh gorngv daaih mbuo nyaiv. Mbuo mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo mv zoux weic zuqc mbuo mv horpc Tin-Hungh. Mbuo zoux weic zuqc mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh mangc naaic gauh jienv jiex nyungc-nyungc. Mv zeiz gorngv mienh, mbuo mv zeiz gorngv weic laaix yie mv fongc horc dangh mienh gorngv, mv zeiz fongc horc zuqc, mbuo mv fongc horc weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih, sienx fim nyei zoih oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'6 zaang da'6 yiemc. Buangv hnyouv gan Tin-Hungh zien butv zoih aqv. Mv norm hoc mbuo qiex dangx naaic mv maaih haaix nyungc jaaix jiex jienv, ziouc hiuv duqv gorngv mbuo duqv mingh tin-dorngh. Mbuo nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh, i nyungc naaic jaaix jiex. Yie buangh mienh camv gorx, mv deix caamx naaiv mienh daic oc, janx daic mienh daic. Mv maaih dauh nzauh taux ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Mouz laanh mienh oix hiuv duqv gorngv ninh mbuo caux Tin-Hungh horpc, ninh mbuo fu'jueiv oix horpc. Mienh nzuonx seix ninh mbuo jaa waac gorngv, yie nzuonx seix mv zuqc gorngv taux haaix nyungc mbuox yie nyei fu'jueiv sienx Tin-Hungh. Yie nzuonx seix mbuox ninh mbuo gan longx Tin-Hungh weic zuqc yie oix buatc ninh mbuo yiem tin-dorngh. Ninh mbuo hnangv nor jaa waac daaih mbuox mienh tengx ninh mbuo zunh gorngv taux hnangv nor. Fongc horc naaic se hnangv zuangx nyim nor. A'jang mbuo haaix dauh daux gaux, haaix dauh zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc. Haaix dauh zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'9 zaang da'6 yiemc oc. Weic naaiv mv dungx zuangx zoqc oc, zuangx camv. Zuqc zuangx camv deix nyei. Yie gorngv heuc mbuo zuangx camv, mv zeiz zuangx camv daaih bun yie oc, bun weic Tin-Hungh nyei. Naaiv naaic hnangv nor, yie gorngv diuh waac-meiv fai waac-beiv bun taux mbuo mangc taux. Maaih mienh naaic hnangv dauh mienh nor. Ninh gorngv taux nor, ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh m'zing maengh mienh yiem wuov jauv-caax kungx tov mv heiv, weic zuqc ninh oix zuqc nyanc hnaangx oc. Liuz nor ninh nanv jienv bunh zueiz jienv jauv-caax tov mv heiv. Mienh jiex jauv nor yiem wuov jauv-caax nor bun deix mv heiv yie oc, bun deix mv heiv yie m'zing maengh mienh oc. Liuz mienh bun nyau ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo dorh mv heiv mingh maaic fai ni, jiex jauv fai ni, nyau bu'juonh mv heiv daaih bun jienv ninh bunh, wuov zanc nor bun camv deix ninh gaux nyanc. Naaic ninh norm bunh naaic hnangv nor nyei, nyau bu'juonh naaic hnangv nor. Liuz wuov zanc mienh jiex jauv naaic ninh tov mv heiv, tov mv heiv, tov mv heiv oc. Nyei mienh jiex jauv naaic ninh mbuo hnangv nor bun jiex jauv-caax mienh hnangv nor. Korv-lienh ninh daaih bun weic zuqc ninh m'zing maengh mienh oc, ninh mv haih zoux. Zorngv m'zing nongx nyei mienh ninh mbuo haih mingh gaatv fai haih mingh lorz, m'zing maengh mienh mv haih oc, yiem wuov hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi naaic ninh zaeng jienv buoz tov naaic haaix dauh jiex jauv hnyouv jiex mv jiex eix oc. Buatc ninh hnangv nor naaic gengh korv-lienh nyei naaic bun deix ninh. Maaih hnoi nor ninh haiz mienh gorngv ih hnoi mbuo nyei deic-bung nyei hungh jiex jauv. Ninh haiz hnangv nor gorngv ninh gengh a'hneiv gorngv fungc aqv, ninh gengh yiem wuov zuov jienv oc. Ninh dingc ziangx ninh hnyouv ninh gorngv ih hnoi naaiv ndongc haaix aqv, mv daaih gorngv duqv yietc bu'juonh mv heiv hnangv. Ih hnoi naaiv daaih yietc nyau mv heiv njiec nyei bunh hnangv. Yie gaav daaih naaiv daaih duqv yietc ga'sortv mbuoqc mv baac lorqc. So ninh hnyouv daaih youc a'hneiv, youc gamh nziex oc, weic zuqc hnyouv ninh gamh nziex jienv dangh buangh zuqc hungh nor daaih maaih nyungc fai ninh youc haiz a'hneiv gorngv daaih da'baav duqv yietc ga'sortv mbuoqc mv heiv mv bei. So wuov zanc hnoi ninh hnangv nor yiem jienv wuov zuov jienv liuz haiz mienh qom mv qom daaih haiz maaih cie haiz ziex nyungc mienh yietc guanh daaih hiuv duqv naaic hungh oc, weic zuqc maaih jaa-sic daaih camv. Pou-tong mienh nor yietc norm maaih cie fai yietc norm ngongh cie jiex hnangv, mienh zoqc jiex mv baac mv zuqc naaiv gengh haiz qom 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 qauv daaih hiuv duqv naaic daaih hungh daaih aqv. Ninh hnyouv yaac mbokc yaac a'hneiv yaac haiz gamh nziex nyei. Liuz muoqv naaiv muoqv wuov nyei yiem mv dingc zueiz jienv wuov zuov oc. Liuz m'zing maengh mienh taux wuov daaih oc, liuz ninh haiz mienh sekv dangh yiem ninh nza'hmien. Liuz sekv daaih yiem nza'hmien oc, haiz maaih dauh mienh qiex njongz nyei gorngv mbuox ninh, Yie tov deix meih nyei mv heiv oc. Yiem ninh hnyouv ninh haiz, ninh hiuv duqv naaiv hungh gorngv nyei waac oc. Ninh haiz qiex jiez oc, yiem hnyouv qiex jiez, yaac maiv doic zoux cuotv, zoux cuotv naaiv dangh hmien qiex jiez daaih hungh haih daix ninh fai oc. Ninh haiz qiex jiez gorx, nyuotv bu'juonh yaac zuqc bingx jienv nyuotv naaiv, haiz qiex jiez gorx, hmien zungv daaih mv haih bingx jienv, weic zuqc hnyouv qiex jiez gorx, hnangv mbuo mienh gorngv nziaamv mbuox cuotv naaiv, hmien mv haih tengx ninh bingx aqv, haiz siqv nzengc aqv. Ninh gorngv, Yie tov deix meih nyei mv heiv oc. Liuz haiz hungh hnangv nor gorngv oc, mv dauh m'zing maengh mienh, ninh qiex jiez gorx, ninh lomh ninh buoz bieqc gu'nyuoz mingh, nanv jienv oc, ninh zorqv norm mv heiv daaih. Ninh ndaaih haaix huo mingh huo daaih zorqv yietc norm mv heiv daaih. Hnangv nor sung jienv oc, mangc mv buatc hungh nyei buoz, zorqv yietc norm mv heiv daaih bungx njiec hungh nyei buoz mingh. Liuz ninh m'zing maengh oc, ninh laaic duqv hungh yaac m'zing maengh nyei, mv buatc ninh gu'nyuoz maaih mv heiv camv. Liuz hungh aengx naaic gaax ninh, Meih maaih mv norm mv heiv hnangv, maaih yietc norm mv heiv hnangv. Mv zuqc naaiv ninh zorqv ninh mv jiex buoz daaih nanv jienv gu'nyuoz, qiex jiez daaih bingx jienv oc. Liuz zorqv ninh buoz daaih nanv jienv gu'nyuoz mv heiv. Liuz lomh buoz bieqc mi'aqv. Ninh aengx zorqv ninh nyei bunh daaih waan nzuonx daaih nanv nzengc mv heiv daaih liuz porqv, porqv, porqv oc, porqv gorngv aengx maaih yietc norm mv heiv aengx ndortv njiec hungh nyei buoz mingh. Liuz ninh gorngv, Mbuo naaiv hnangv nor, ninh qaqv nanv jienv qiex jiez gorx, ninh mv heiv gu'nyuoz buangv nzengc ninh buoz-zaangv, mv baac ninh nanv jienv porqv gorngv aengx ndortv norm daaih. Liuz ninh nanv jienv ninh mv heiv bingx jienv, laaic duqv m'zing maengh mienh ganh mv buatc gu'nyuoz maaih mv heiv, laaic duqv hungh yaac buatc hnangv nor. Liuz dangh ninh haiz i nor haiz blorng blorng daaih njiec ninh, haiz blorng blorng daaih njiec ninh nyei bunh mingh oc. Liuz haiz cie yietc guanh nyei mienh jiex nzengc, haiz cie mienh ninh gorngv, Ov, daaih hungh mingh aqv oc. Yiem ninh hnyouv ninh hnamv daaih daaih hungh aengx bun deix i norm hnangv mv heiv nzuonx ninh nyei bunh aqv. Liuz ninh nanv jienv deix nyaanh oc, ninh huo njiec don ga'ndiev, don jienv ga'ndiev bunh, huo njiec deix huo jienv, weic zuqc ninh oix ninh mv heiv zorpc zuqc deix i norm mv heiv oc. Huo njiec huo huo mingh haiz nanv jienv nanv jienv mingh, nanv jienv gauh naaic mv heiv naaic, haaix zanc ninh nanv jienv ninh hiuv nyei. Mv baac mv zuqc ninh haih ganh nyungc nyei, ninh zorqv daaih ngaatc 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 haiz mau deix nyei. Yiem ninh hnyouv ninh haaix nyungc oc. Naaic gaax mienh naaic haaix nyungc, yiem hnyouv ninh hiuv duqv nyei. Mv baac naaic mienh haaix nyungc ninh gorngv, Ov, deix i norm naaic jiem mv heiv. A'jang wuov, wuov deix i norm mv heiv meih bun hungh wuov. Ninh tiuv deix norm jiem-hmeiv daaih bun meih. Yiem ninh hnyouv ninh aengx gauh-fiqv yaac aengx qiex jiez ninh ganh mv fungc aqv. Feix duqv oix jangx hungh tov nor bungx nzengc ninh nyei buoz deix hmeiv naaic, dox nzengc deix hmeiv bun hungh mi'aqv naaic, hungh bun yietc bun jiem ninh naaic, mv duqv ndongc haaix longx aqv, mv zuqc zueiz jienv naaiv tov aqv. Yie gorngv yietc leiz bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Naaiv ninh hnangv nor. Maaih ziex dauh oc, nyungc-nyungc hungh maaih nzengc nyungc-nyungc. Gorngv nyungc-nyungc longx nyei Tin-Hungh bun mbuo, mbuo maaih ziex dauh mienh hnangv dauh zingh maengh mienh nor, mbuo mangc mv buatc laaic duqv Tin-Hungh mv hiuv duqv mbuo maaih nyei, mbuo nanv jienv oc. Mbuo bingx jienv mbuo biauv, mbuo maaih jienv, mbuo gorngv mbuo maaih loh, maaih mbuo naaiv hnangv. Bun oc hnangv nor. Liuz mbuo porv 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 bun oc, mbuo laaic duqv hnangv nor. Liuz mv baac zungv maaih norm ziangh hoc mbuo buangh Tin-Hungh, buangh hungh, feix duqv yie bungx nqoi nzengc porv nzengc deix hmeiv bun nor, mbuo duqv mbuo, mbuo hnamv zaqc nyei, se gorngv mbuo hnyouv jangv daaih bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ndongc haaix oix ceix fuqv bun mbuo maaih camv daaih haih zoux kuv sic. Mv baac weic zuqc mbuo njapv gorx, mbuo mv oix bun Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh mv haih bun mbuo, bun yietc norm nyaanh zinh mbuo, mbuo zungv wetv bingx jienv oc. Tin-Hungh mv haih bun mbuo maaih biaa norm zinh bun mbuo haih goux camv nyei jauv. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor aac, yiem naaiv fongc horc jauv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh bieqc hnyouv taux Ging-Sou njaaux nyei jauv, mbuo gengh a'hneiv gorx fongc horc weic Tin-Hungh, weic bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac winh wuov nyungc bun. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac winh wuov nyungc bun meih mbuo. Zungv oix dox bun meih mbuo gauh camv, zatv yuonh, nqamv zietc. Naaiv bun mbuo mangc taux tongv oc. Zorqv tongv naaic mbuo dox dien bun mienh oc, Tin-Hungh bun mbuo daaih mbuo nqamv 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 daaih gauh zietc. Zorqv mbuo nongc jorqv dox bun mienh oc, Tin-Hungh an jienv bun mbuo yienx cuotv nzengc ziex nyungc nyei. Zungv oix dox cuotv daaih bun mbuo gauh camv jiex, zatv yuonh nzengc ziex nyungc oc. Mv daan hnangv, hau ningv nzengc dongh mbuo maaih nyei. Mbuo mv haih gauh bun Tin-Hungh gauh camv jiex Tin-Hungh bun mbuo nyei. Naaiv naaic yie hnangv nor nyei, yie bun mbuo, oix bun mbuo buatc taux, koi nqoi mbuo hnyouv bun taux Tin-Hungh dox nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix longc wuov nyungc hau bun mbuo. Maaih camv gorngv Tin-Hungh oix hau longx nyei bun mbuo, mv baac Tin-Hungh mv haih oc, weic mbuo hnangv domh zingh maengh mienh nanv jienv porqv i norm hangh hmeiv hnangv. Ninh mbuo duqv i norm jiem-hmeiv nzuonx bun mbuo nyei maengc. Mbuo feix duqv ziex nyungc nyei. Mbuo maiv maaih hnoi haih bun Ziouv, Ziouv bun mbuo nyei. Laengz zingh Zaangc Diex oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu siev ninh ganh nyei maengc weic mbuo oc, liuz bun mbuo haih fongc horc. Mbuo haih fongc horc. Mv daan hnangv, Tin-Hungh fongc horc ninh ganh weic mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo fongc horc mbuo ganh nyei maengc, fongc horc mbuo nyei zingh ginx, fongc horc mbuo nyei zingh nyeic, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, liuz fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Zorqv mbuo mv fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, zingh ginx, zingh nyeic, ziangh hoc, mbuo mv haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mbuo zuangx camv, mbuo siou camv, zuangx zoqc, siou zoqc. Hnangv nor mbuo gunv zuangx oc, gunv porqv mbuo nyei hmeiv njiec bun hungh. Hungh ninh mv qiemx zuqc longc lorqc, ninh oix tiuv mbuo nyei, oix bun mbuo oc, mv baac mbuo mv oix bun, mbuo nanv duqv zietc gorx mv fungc aqv. Maaih ziex dauh naaic hnangv nor. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, weic zuqc nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei, weic zuqc mbuo hnamv ninh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux, mbuo fongc horc naaiv mv maaih dauh aapv. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mv maaih dauh hiuv duqv mbuo fongc horc, mv maaih dauh mangc taux mbuo fongc horc. Mbuo bun zoqc sueih binc mbuo, bun camv sueih binc mbuo, mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc nqoi hnyouv nqoi eix bun Tin-Hungh. Mbuo caux Tin-Hungh zoux saeng-eix naaic, mbuo hnangv nor bun zoqc, mbuo bun camv gorngv dongh mbuo haih bun nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, weic bun mbuo bun cing gorngv Tin-Hungh naaic zoux mbuo nyei Ziouv, weic bun cing gorngv mbuo bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc, weic bun cing gorngv mbuo naaic mbuo mv mauv, mbuo mv weic jieqv baamh gen nyei ga'naaiv, weic bun cing gorngv mbuo bun kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Hnangv yie gorngv nor, yietc norm zaanv, yietc norm wuom weic bun mienh. Tin-Hungh zungv la'kuqv mbuo nyei en-zingh. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh mv maaih haaix nyungc la'kuqv oc. Weic naaiv oc, mbuo gunv njiec jienv, buangv hnyouv buangv eix, njang hmien njang mueic nyei fongc horc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Yie sienx gorngv mbuo nzuonx mingh mbuo mangc longx deix Ging-Sou, mbuo mangc muonc nyei Ging-Sou, mbuo doqc Ging-Sou longx nyei taux fongc horc nyei jauv, mbuo hiuv duqv nyei oc. Fongc horc naaic gauh ndo jiex mbuo dorh daaih zoux deix laaix tengx. Zeiz lorqc, mbuo zuqc longc douz, zuqc longc ziex nyungc deix naaic zeiz oc, mbuo zuqc zoux ziex nyungc nyei. Mv baac fongc horc naaic gorngv taux gauh ndo jiex dongh mbuo bun nyei, gorngv taux mbuo nyei sienx fim, gorngv taux mbuo bungx hnyouv nyei, gorngv taux mbuo zoux nyei nyungc zeiv. Hnangv yie gorngv taux nor, mv duqv zoux dauh sieqv dorn oc, zoux nyungc zeiv bun ninh sieqv mangc taux. Mv gunv ninh njaaux taux haaix nyungc baac ninh sieqv mangc jienv nyei, mv haih la'kuqv lorqc. Jienv nyei mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih hoqc taux naaiv liuz, bun mbuo zaah longx deix yiem mbuo nyei maengc, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov, mbuo nyei Ziouv dongh haaix dauh. Tin-Hungh naaic ninh ceix fuqv bun mbuo maaih oc, weic bun mbuo zoux kuv sic, weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc.